Aphrangsi Karbi Anglong arat do-an aphan sitame kardom pajir-iklo, kardom. Si don marlitum ilitum chetongte pin arjuding piklo. Neli labangso video nangkevanpi, neli nung, ne non lam ningje boi anung abangke. La isi prekjak non ilitum Than Rongker lapen Pirda Rongker, kaprek kaprek arongker karkli do, rong isi pen chokarkli chopiju ilitum la aron barim mate Honghari. Labangso aron atum non abangke chokarkli chopiju, ningkan isek pen ephong labangso adhu si nangleroklo. Jo non abangke, jo non abangke neli nung dolo. Jo lahelo gate ke. Labangke nanglitum aphan nangpachinipo, hadak ketok long seme nanglitum thekpon longlo. Si nelitum arong lo labangke, West Karbi Anglong number 2, Karbi Rongsopi, Sing Ingleng arong. Labangke nelitum arong lo, lasi pining abangke nelitum arong riso ejang atum pusitame la donri mate gate abangke kaselam abang paprek chatlo. Langme langno abang nanglitum si comment abang nangpo dei labangke. Si havar kaprek kaprek pusitame ilitum labangso Rongker karkli abangke padopon. Si nelitum arong abangke lapuson helo jo. Pen jo kuta dolang jo. Non abangke nanglitum aphan neli nangklanpipon clear po, lapen kadokave aphan pusitame neli ahin pen suri suri akardom pajirlo, happy Rongker lo, lapen Rongker akardom pusitame pajirlo. Lahelo don atum jo. Pining abang asapso paprek chatlo, ningkanvang ason pen paprek chatlo. Bong-e, bong-e lapu hoton lapen bong-e lo, thepikpik lo jo. Lapu lapen nanglitum aphan nangpaklang ponthupo puthot, ya, ilitum hako pen ado labangso hemtun abangke, jo. Labangke hemtun lo. Jo, la ilitum Karbi, isi Karbi a-symbol chibi aphan pesarpi pusitame hingkrai, hithip lo. Jo. Jo. Hello, nelitum arong lo. Lapen angbong thot abang gate lo, palang meso lo, dak pen photo chothai longpo. Ya. Dak pen pu dampo, pu dampo lo, dak pen pu lo. Dak pen matching hi bathai lo, jo. Selam bomlang, penap lote tangpo. Pini si patangdetpo. Jo, labangke hemtun lo. Ahok ahem ateng lo jo, kaselam ta. Jo, arlo nangchethap yam thatpo dei, nangpaklang ponpo. Jo, jo, ahok ahem ateng lo jo. Phelang dolang mesen lo jo. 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 Nangpaklang pon-elo, lahelo nelitum arong pining abangke katalon lo lapen decoration ahin abangke lapuson helo. Si nanglitum kaprek kaprek ahavar arong kaprek kaprek pusitame pining ningkan 2024 aningkan pen abangke January 5 mate Arkoi 5, Arkoi tarik 5 arni abangsi kapathik lo. Si neli pusitame ning arong lo labangke. Aningkan abang ason abangke, pining abangke kachetonte abang avedetpo. Si pining pen abangke Arkoi tarik 5 pen abangsi kadokave arong arat atum anta labangso arni si, mate labangso arni si chorki nangpo pu arni hotdetlo si jo. Si kadokave aphan pusitame neli labangso video kaselam pen nangrangdun apot nanglitum aphan suri suri kardom pajirlo lapen once again wish you a very happy Rongker to each and everyone. Nanglitum labangso video nangrangdun an aphan neli ahin pen Rongker akardom pajirlo lapen Arnam pusitame ahirjume nangpapi rapet lonang kadokave aphan pusitame. Ja. Don marli atum, jongsi ne channel kelang milang pulote subscribe non, lapen bell icon to bernon, ke share abang ante neri non. Si mo next video le chetong chelonang. Tata, bye bye, happy Rongker.